sama-sama kita beristighfar kepada Allah SWT. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Asma, that's mine. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asma Hanif bin Azizi, aku nikahkan dan aku kawinkan akan nikah dengan kakakku Aminah Najwa binti Ahmad Said dengan mas kawinnya RM300 tunai. Saya diumumkan Aminah Najwa dengan mas kawinnya RM300 tunai. Salah. Alhamdulillah. Tak apa, tak salam pun tak apa. Yang kau tu.